the world's gone mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. On our own, we've been so far. We've sworn at the moon, and we've counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone. Some have left me alone, but I've stared at these walls before, and they've made me blue. Ano? All along my heart I've known there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you Ay, advance na daan. Idungan ra. Idungan ra. to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle vine. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere would do, long as it's close to you. Sa ng message ni Ma'am Jen. Dear Mama and Papa, una sa tanan, happy 40th anniversary kaninyong duha. Manghinaot ko nga, daghan pang katuigan nga maabot o wish na ko nga magmahalay o magsinaptanay lang mo kanunay. Amping mo kanunay, dili magtrabaho sige. Anam pod og pahuway og kaon sa insaktong oras. I love you and I miss you both. Og happy birthday manang in heaven. Love, Bunso. Then mga yun akong message ni Ma'am Jen, Ma'am. Ikaw sa'yo na, Ma'am. Ako, dahil daghang kayong salamat sa imong paghuna-huna na mo diri. Kung ikaw sad mag-amping diha sa imong kahimtang karon, I love you. Then ikaw na po, sir. Aday, dangan salamat sa iyong pag-una-una na mo. Ug mag-amping ka kay mga lalak diha. Ug daghang salamat, hilak na ko. Yung message ninyo ni Manang nga naa karon sa kahitasan. Day, happy birthday. Bisan wala na ka diri. Gahuna-huna gyapon mi ilabi na ni Jingjing ay mamanghod. Manghinaot lang ko dahil nga anaa ka sa lugar karon nga safety ka sa Ginoo. Salamat. Then ang message sa sorpresa din ni Cross Ma'am og sir is anang happy 40th anniversary ninyong duha og nang magpasalamat tas Ginoo nga niabot pa mo ana nga ng katuigan nga ligon kayo inyong panag-uban og magpasalamat ron pud ta nga imong anak nga si Jen gabayan ra pos Ginoo sa gawas og
nang manghinaw ta nga safety ra pud iyang pagpanganak pohon may lawas og nang happy birthday sa iyang magulang nga nakaron sa atong Ginoo og nang happy anniversary ninyong duha og hinaot nga daghan pa ang katuigan nga maabot sa inyong anniversary og mag-deliver pa ko dire charot. Happy anniversary ninyo sir og ma'am. God bless ninyong duha ma'am og sir.